O maia, tātou tāpua i atu I le atua. Sila e le tātou pultini. O le ali o lou leo ma moe o ia. Le ai se mea o te matiwai na te ave au le mea iai le vau mua o te taoto ai. Tātou te tala. Whailawa ma me tauloto I o mātou tangata le atua. No mātou whaasifo atu I lau fio a wao o e lava o le leo si. Leo ina o mātou tangata. Ulu whale mai te tonu o lou malu pa ia I le nei tae au. Mātou te osi atu le nei taulanga. Lau au auna, o wale wala au pa ia o lau fio. Mātou te maua lawa le to o manga, ma le wha mawhanawhananga le mana o lo wanganga, o mafuta ina I mātou. A pena ina le ie le ni sauninga, ina ia mātou whai ai le anganga ma le wha mauni, ma ia I ume le wha sili ina o lo lawa vi inga. Ono Yesu o mātou mua I walau tuai. Amen. O le vi inga o le atua, o le pese o saunia. Oh,
o le vaenga o le sauninga le nei e tuina tuai ma le whaaloalo le avanoa mo mōli mau le nā olo o iai le taiala ia peo na whaamawina ia le tātou pulitini ia peo na iai mōli mau wō mpaanga i o aina i o na i tūtele mai tūtaulangi ia on whaiulea i whanau ma le tina ia manuia le whainga mōli mau. Ia ula ia kuleava kele ale mingao ma le whaaloalo ka wai sori kui ngai le ko paia ma ko malu le wa whanga poko i kongo le mal paia o le akua o le vaipunga o le kumongu e roa whioi sa o ma pū mo le kapau ka lenga ku ma lele ia ke ulua wala ma le whaelima ma le ko whaele ngoa kua Yang foi sumai sunga tamar pada nganga ngai afioanga pa ia la silasi o le kalesia e mesi pa ia ngu e mesi foi pa ia so maku polo malwe ngai ai ngai ku fio sa moa fioli mo le soli ke le ngai ko mo pu ya ke o le falkolu dengan kai lea fio so au ma li o ngafa e nganga flenga ya ke o le fale asao a pe foi le fio le mai yavam fa singa ya ulou ngalava ya leo ke kilo aku le plokalam ya le o ainga pe foi paulo ya pe foi ki nga ya lofa mo le fanga ya masalo kula ya kula o nga o wa ya le faia o suyo pai o maku ainga i le ku o le kinga o le ko faia Sataeleava o le fionga ki a kongo wa ngalo i fu i le ku o lo kamai mua ya kongo le lo o i fu ingiso o le mo kele o kaku mafuka ya lewa faia o suyo o le ku kinga nga ya sa le sa fanga o le fionga ki a kongo e va koise kala foi ku sai mal mafkanga ma le fionga ki a kongo ya Sataeleava o Sataeleava o ke mio sa mako mafukai masa mal mo ko faia vanga kiu leo ko fala sinia au le wa ngom kai vanga kiu le kamao o le fionga ki a kongo sa mako mafukai a faila ainga mal ko fingi ya sa mangai al mako mafukanga ya sa le lau silfia o ka ko ngu mo le kalesia ye ko rua la fa ngau a ruai ya o ye fingi fa le kongo ulanga o la ainga ia o mako mafukanga ma ko fai avanga kiu le ia mako mafukanga ma ko fai avanga kiu le va fe ngai yo ia ma mako ia ko ngai o sama ma uso fo yo sa ia a kulanga yo la u ainga ia e pula la u ia la u ainga le ia ainga mako ia le lo e po yo la u fa le kong wa lainga fa le kong la ainga kai milanga la iki mai ngi ka miki ko fala ia maiva makaiva ngai ka miki nga kausi mai la velo kinga au kausi mai la velo kinga ia ngai ka miki o laiki nga wala sa ma wa kiu lai lai ki ngai ka miki
Te angi ka miki nga kausi mai lava maku ki ngā. E pauar kemi e whelua e sa malanga whangau kemi umanga wa mai ngā luenga. Ao kemi umo le aso a koa kemi po le pō. Ia e mafuka ma seo ki ngā ngai ka miki. E pele ia lo makua ka miki ia. Aluai ua mau al kala o le amalanga ko whai awa kiu. Whai ngoa ia awa kiu e whaingo fie. Nango ko whala senior ma ko whala junior ia e maa ia pa whai ngoa. O li ngoa mkai leo ka maa ko whala o wanga kiu. Wa aluai ua whalongo le amalanga ia wanga kiu le malo. Na saulo leo wanga kiu. Kalasanga mai lo ki ngā masa pe mawhainga ngā aru ma ave langa whangau hea ko lua. Aru ma ave. Se ave o mela aluai. Se suem rum manguia ia o langa o siang whangau. Ia. Pauare me ele ngale leia. Ua kadia le mana onga o ko whai awa kiu. Ai e kadia. Ai le whaingo fie. O se kaimi whainga kā ua vala ai la vala ai lo makua. Mai sia ia e lea whainga sa o ki ngā lava. O ngā vengo ka meki o le a ave. I e waku e wange whai ali pa i o le malu. I o le waku e mo le whaku o lo makua sa wha mai asia sia mako ki ngā ki ngā e se ka meki ia. O le alofa lava o lo makua ia wanga ki o ngore kalusanga mai fi halu ma ave lang whanga lea ngā lainga ave ka miki e ave o makua ave ha ka miki o makua ia e pele ia lo ki ngangi ka miki e mai siar kama leo ko whala lai kiki ia sa iai leo o le mawhauwhaunga ia i makou ia makou ai longa e koe whelua i makou mangi ka miki wa ave ka miki la ka mai ai longa ko e whelua i makou mangi ka miki ai pe ka yange wa le ia le whainga e wanga kiulang whangau ave ka miki le aonga pa onga le ia la whain malo ia wanga kiu wa makua wa i ufo ia aonga ia school wa pengfo ia korisi ai lava o awalanga whaia le kua e koe kai ka inga mai eringi ka mai Samoa. A sa dido o mako manga. E koe o mai ia. E ngi ka mai Samoa i mako a inga. Sa iai ale mako kalkonga e le koe wheroa i mako mangi ka miki. Ai peke iang. O le mafu anga wala inga koe o mai ia. Ia ko whala lai kiki i ngi Samoa. O le saunga e mamori mai ia. Masau e mainga o le kingo madiu o langa o pele o le kama o kali kauangu. Le kari o kauangu uma ki ngai a whase. O le mafuanga warenga koe o meri kama le Samoa. E le loa i mako. E le kaua mafui a mako o ela ako sau Samoa. O ke i mako o sau o mako whelua i Samoa. A le mafuanga ngarenga sau. Sau le mainga o kali. Mai ngor madi o kari Samoa le wa akongua msalol finga lo le ko ka inga mai ngi kamai ngi Samoa le ko felo e ma ko mal kamale ia mo kwa fia lo mo ko vai lan kamai vai o mo kua ia e ko fala la kiki ia ro ma fu anga la ko o mai le ko fala i Samoa o le mawhauwhaunga nara kama, e le koe foi, o lang kalahana whai, o maua wangua o sau i Samoa, e le koe anu. O le angofo e whaisang kausinga i ro ki ngā. O maua ngia wangua o whaisang kausinga i ro ki ngā. Lango e aluar kama nei, loar kausinga o ia i ro ki ngā, e le i o kausinga o ia. O le angofo i Samoa, e whailang kausinga i ro ki ngā, le anga mafuainga ngofo. E le koe alu wako whala i Amerika ni menga iei. Pio foi long kamai ka wa ngau pe wa ku le ko fiat wa fia o ko sa ko ma fu ka malu kinga ia alua i o makua ia o fala o wa foi
e whengaruenga. O risi aso. E klosa alar kamane ia. E lango pe o maua masu ko fingi ro pinga o maua e la iki al whanga. Ia e la kalaka maua le, e la kalaka le vao maua ma le kamare, o al kusa kamare o rima kasi on kausanga. O makua. Pe ia lau maua e la iki mako ai. E maua la pi ka la kalaka le kamare o maua e pe maua me funga le vai kamare, vai finga le vanga makua e fa pe ngai maua vai kamare. Awang yang se mea ngofo kamare, ia o mea ngā maua e whai. Ia luai, ua o risi aso ua saua ia ko whala ia kia u whai mailang kala ia kia. Ai, anko. E mwhenka hau se i whaila u wha malamala ma angai, ila ai ngolau kenge. O whaku, o ilau kenge. E kenge ka kongu o ia o le o ile ai ngolo ki ia fai mai o kamasi lomkuo fa unga mai sko ingo kwalinga ia o le ia ngo wanu le avele fa malma anga ako fala ia kwalinga ma fa unga ia ngakari le leia kadi leia sko inga ma masilom kual ma sabat le wala il mafuanga le mafukaia ya ko fala ma lofa o ngol mele nga sauya o makio felanga fa mamla nga ya i makuo o lofa o langa ngi kama ese loko lofa ngi kaka ko kama fu yanga e au e kama ki nga me wa ai wale ko fio o ai ya amerika ne nga ye par mako mafkanga nga markam pas nga ka fu yanga fie ko pulanga fa mo ko pulanga fie fu ye me ai o au leo ya la manga me fa penga le fa ngol ma wel sunga le o ko mongi le ya wal mau le awa fie ia ngai kama mafuka ko pulanga hu ia e de la vasi se fai loko le fingalo le ku o mau long kingo le mai mafu anga nga lainga malanga ia Amerika umi fo skemi ka ko wala o ngo kulanga mai le kingo sa ye awal skanaka loko alofa skanaka finga o nga kama fo ia ka mai fo io kama saka fo ia ka mai ya mele ya ele umi sau mo mau paule ngai me o longa inga man ko e kele a me o le man ko si vel ma ko mafkanga markam markam le e ka o le senefi o e ka o uso le kiki la ngo na ma ko ora fa kasi mai kausi fa kasi mai ma ko mo kinga markam le uso se uso la kiki ya ele ka ua ya o se nefi o ka ua o uso la kiki la pepe mai o ka uso ki ngani kama ya skaka la o li makama ka vo ele ainga le fou la mo fo ele o fo ia ele leva ngo fo mai lo fo ia so o le ngore o lo ngwa makaisa e o sa ka le ava ave lori ngom kai le mo kai e lo king lo de ya ko fala le sa kai le vai ko fala ai awo kula i me kausir ma ko ainga o ma walo kasi se ma ko ainga o kausir ma ko ai o nga ka foi lau ki fa mo ke le la voi o ie o lo di ma ka kau le ai o ie ka la ie le ainga i me fai o ie foi ma fa ma ko o ie foi fa le kusir ma ko ainga i me fai al ma ko ai o ia kala ia le ainga malongo mo le ainga i kulanga fala la a malanga fo ia ku ma o ia fo ia ro e ave mo ni maku so sangi mo si fo i mo meo i fala la vel ma ko ai o lo li ma ka ma kaude yo ma ke so ka i lava i kulanga fala la ve ia si di mai ke o ia e alu e ave ka ko si
ia e alu au sikai lava ia leo malanga ia kai le apa ia ua le isi ki whamoimoi ei sa kalakala lava i le kua ia koe whawhausia longa malosi koe fo i mai ia koe kausi le mako wainga ia pika yange le isi pule mo le fingalo le kua e whai pule lava le kua o kako wola a ole ko whai asa kai le apa ia o ia leo ki whamoimoi kere me whai al mako wainga ngaka fo ia whamau popo mea ngaka fo i whamaongi ngaka loko alofa ngaka lima marosi ia ua lewa malanga ia le ina se ko fai ia o se mga kupupu le mo se kala pupu le ku se mo mafkanga a mal mangi kamo ko fai asa kala ava le fiona ki a ko ia o se mo maule ku se mo mafkanga ia mo ngia lama sa binga lo koe mo ngia la fiona te tai na ma na luenga mo ngia foi la ofia o pok ia ngia ko kaimi awa fo fanga ainga me se foi pai o lo fanga luenga ia mo ngia foi so mako paulo mafuka mai ia soifua mai ma ngia malanga fa lor mo le atu whaftai lau sunga al whawhengainga. O ngā lea mnoa mātango fie, whai e mau se av noa e whai esi mon mau. Tu lai lava ma le ava ma le whai tete, pa ia ma le maluol ne isau nginga. Ai, pa ia ma malu le toe o estau talanga, ngā ua umana, le atu to whai a o foia. Pa ia foi o langi la ta oto. Ao le alau tu lai, ia al whai o simon mau. Ia, mo si fia le au fia. Ia au nei o le usoro. Ta malea. Ele tele se maftanga al mato a inga. Ia, mato whai a Sataeleava. O le teimino o loa ilea, e to whala lea. Teimina mlanga mai eilo na tama. Ia watu lan whanau peuna whetelai atu tau whai a. Ia o foia. Ia o aulan mao mai man. Malausa. Mao mai la e watu le ilang whanau. Ia lai whai peo se sao whai a la ingo, sao whai a o foia. Ele o foia lea o foia nei. Ia, sao atu umala ia loma tua. Ia pea foin tanua atu tau whai a. Ia o foia. Ia atu umala tuanga ngeo sa mato. Ma futam feloai. Ia maoro ma ave ia. Il whanau le tō lua. Ia ana nofo lai leo tau remake. Ngā sa nofo ai a vae. Te min sawa e watulan whanau. Sawa ai ilisi ilunga le Facebook. O whapea tala tina ia sa. Lata mai nei ia. Te le lua po le anme e sili atu ele lofo lato tina. I tama lea. Leo lato. A lo lo me sile e nga lo fai o li ua ia vantiu o le lo fai o lom tua me foi la nga lo fai lom tua tamalea nga la nga ngo to fala ai le vantiu to fala temna me la nga le o lo sa me tonu nga lo fai le la totina tamalea nga ngo ia to fala nga malanga lai no la ia ai la temin to mama futai mal tamalea temin mato o ia wai ma matua ola ma ave au kiuke ia vantiui lunga tripla ia wa ia nga sa mo wen ma to mo wen ma maftanga man ia to fala ia na uma foi lai o mato maftang ia alua malanga mai to fala vantiu wa umalanga o li kaya mai malo sauro ngo foi le il palionga ia usinga malo ia nga foi lan ko mafukai ma u mal kamale ia fai mai le vantiu ia la fai lang pisingis lang fa le loi munu ia fa kule ia wai la alu ngo foi
O ka ko umale ngei, o le ngisi. Ia, a olanga la umeo leo loi imonua. Ia, sau Toafala watu ngai ka mai ki o longa ainga, ka mai ki vai kongi. Ia ma ko la leo loi oi, le wafu ave mangua. E o lisi vai temi a whai mai. Le la o whailo ua tali, ma lofa, ma lafa ngau. E o mai o ngofu i mangua ni. E whai whalo loa, e o la ia la kou ia. Ia, pule a oi, ma ngai o whainga. O e o la ia la kou i mangua i whalo loa. Ngā o la i o tina ia lofa man whanau. O i manua e whai whalo loa. Ai no fua i nei ia Toafala. Whai whalo loa. E la le, wangalo ia au tausang. Sa mato o i manua e whai kisimasi. Na mua la alu Toafala. A umulmuli atu. La e pisi ki luma al whale o le fiti. A si ufanga. A o sau ile. Sau whale o lo. Whiaku i alofa. O la mea waka e eile whai kool. O le whale o lo. A whai mei. O koa whala. Whiaku o la mea uku. Mai ka ilo. E au sau. E au alo e sue. Le maua. Le maua e tō whala ule. Ko whai mea o alu. Ia whiaku. Ia, e sau nge foi long kamai sau fai kausanga fou mai. I loa melea. Ia, le lo voi pe fasi. Pe fasi. O le tele lan mato maftanga ma Toafala. Te milen si ma ia. Ma ua malon ta ma. E no walu e abi. Na mato ma futa le lua afe, lua fama. Ma Toafala i sielo. Na mato ma iwa. Siaro i lisi mato usola iai, ia matina ia sa, mato mafuta ia e teminata tangoa ia. Wa a o ia sa, ia e watu lava e whain mato, iau fautua iai. Wa no uloa na malanga lon tamai i New Zealand, ke minga si ima ia i New Zealand ia Toafala. Le ngā alu mai o fatu, ia ngā alu e long tamai. O fautua e ai tuu sikalek, tuu le ai mea lolo. O al faspovi la e fai e lo uso i siero. O le maoi ngā o tamalea. O le faspovi ngā e fai e lo uso. Fai alanga ia faspovi o i siero. Fautua e tamalea, tu o ia o mai. Alofa ia alofa malang whangang. Tu, la iki ka maiki. Tu, tala vau foi. Te milan si mai e ma ua ma tama le ia ua. E le misi aso uma. E uma wha ma vili mai. Mai tu telefoni. Ta linga o long tama. Se mea whai tā ia. O tu o ma ua ma. Tu fine ia. Ia iba. Ia e tal noa mai malan whanau. El eisi me lungoa. Nona e lung tama. E lewa ai mai fo. Ngau mai a tama. Ia mauas ma losi o lung tama. Se watu ai lunga siel. Se whaisang kau singa. Ia e panga. Whai lawan fingalo le tua. E le whai ngalo iau whai. Wa whai tā iau le venga le apit. O le alu lo tama. Ai lua vai aso pe sa o mai ta. Ai latu ai mai. Wo fa pe ai fo lo loto. Le tuai fa ma ngalu mai ya. Pe au le tau singa o lo. O tama o tamalea. Le mafuang fo ina na alu e tamalea. Ono lo loto a to lo tama. O so ai fale tonu lo ma. Le ala wadu ai fo i mai. E leis loto fai lava fingalo le tua. Tasi lava le fai lave lua fai lave mato ainga. O ngā fo ngai lo ai o mataia e Toafala ia Sataeleava. O le maliu o to lua lo tu fine o tu aloa. Ma fai lave tasi al mato ainga o saka o la. Ngā latu ai. Mea fo ngai le tele se isi o mato ainga. E si fia tamba.
E o foi ala ingol. O mat tamai fala sao. Tele vai wala tu tamale se fala bla. E tele vai wala. Me na pa io sauninga. Ia simul mau pupu ngai. Tu sambal maftanga melateli nei. Awala fa tai. Ua pāle ke pakasi. Ua koa sa ku fo i le ke pakasi. E whi mai uri uri wha o lau whangua. Ai kangi u ai le kua au mafua. O kawhi koko lan ma oka le ala yuru so. Ai pāngoka lia ai le kai o mkoko. Lele ua mapu e le kia sa. Ua mafuri fo i le ngalu furi wha. Pai mai o ngā se koko le masinga, ai wa kuwha lava ho i lare angiwa. Ai pai mai le kala i malanga i le ala i ure solo. Ngā fo ai le vai e kau whalanga, e kofo ae o le siwangong. Ku lau ngalawa. A whai o lau kau make mai po ai ngākari o salaa. Ua lewang ma mafuka masaka le awa i ngei. E sifulua ka usanga ro ngā lua i ngei vai kongi. E le kofi ki a kongi. O whama vai lea o malanga i mangu ai konga rei. O ngā kaua venga o swafa o salao le mako ai. O maua kala long kala i Amerika. O ko maro le fionga ki a kongo. Ka wa hasa mai ale. Ka mo fai mai. Le anga le wala ulia pa ia le kua. I le fai ngo fie. Pa mari aku i ku kere mai ku ko langi o ainga. A fai o soli wale mai soli ku le saungingo le fionga ki a kongo. Ne ai fale ngi. E ki ngā anga ma isa ka le awai. Ke mang kuai, a mako kau kūri wha mangkunga. E whakaria a whapema kau kū whakasi whakaria sa ka le awaso usaunga ma ngu koi ka ia mai dei lunga. E ula iei alofa mai pe ua ma ua se ungari. A ua kau. Nanga so kau au ki a kongoro ngā ruenga. E ngā rurue whakasi. Ke manga kua le mako masinga sias. Ngakarongoa kwa isa ka lewa ia. Whileri. Sa wia makal kako masinga o whakwede ai. O asa o mas whao le masinga wea. O asa. E reisi sio mako e la koe whaise kala uai. A kwa papai halang ki a kongo. Ngau le ngaruanga. Au le kukusa malonga marosi. O le kangaka o ngofu fale ai le kua. Ngau lani ngaruanga. O se kangaka wha mau popo mea na o ke iloa le sawa i komi le paka. O ia e ka longo le ilumai. Sakalawa. E ngau langa mea lei. E le ngaka o longo ngu, au le e kare sia i waikong. A wha soa ho, e whisiri asa ka raka. I le ri. Nā ea me lea e whapea, whak. Koko mai roka ringa. E ngā wha soa lea. E ngai whapea ngā wha ngau o le pua. E wha soa iki a koko. A walan kang whai ngā ruenga ngay.
Nga yen ko ko ar ka yao. Ai fai mai a sila ya. Sala. Se puli year sa mingo sa kalao. E ka kaunga aru fai sa mo le mau ya sa kalao ka ke li fo i mo. Ta ko me kau fai. O le vai o sa kalao. E ki re ia o mo salang mo ai. I lo fa marosi. Ku ala lo ai dei malanga ku safo. Ko fala. Ka ula i le ri. Sa ili manga ko malongo i le ri. Ka karo i le ri e mai poko malaka mai. E ke kau ai a ke ia. A ora mai o poko malaka mai o e ki aru fia kakai. E re mo i sa mea. Me nganga karo ai a solo mo nganga e kau pelo. Ka karo lai le kua. E fou no ngonga mamangaku ia o ia so uma. Pa o ngā rara ka mai nganga mai e le kua. Kau kuai ni ka resia. Kau kuai na ngā ngonga. Sua ngā yusina. Pa ngā saoana. O ngā awe le kua oe. I le me kaunga e o ye. I le ave oe i me kaunga e o ye no marasi. O le wala au le ri. O le menga. Pakai aku lau sunga le kai i mo le amongo. I le maka whauroa se kala sala. Na onga mua mai a sakalawa. Ngā rua ma. Alofa, e le isi wha rua. Sakalawa i manguia lau malanga. So i fua wha kai. O te whātulo atu. Sunga te ta. O lo wawanoa ai me se leo. Sa le vi o lo lato whatas. Tulo le pa ia ma le mamalu. O ma whai on tato awai. Whatas, impot pot whatas. Awale to e sauninga. Toafala Junior. Nei mane o tau sili nis, po o aile alo o matua. O au, o le tua fine to o tas. O waana tiu, lo soi fua mai. O lo ingoa, tua o loa, aso le lei, Iafeta, tanu. Whaisina tala. Le mafutanga ma le tamalia. Whamai salamo e lusu tōru. Pe on tātou whaitau wina. Nei tai au. O le salamo o tā vita. O lo whaatu saina. I le alii, o lo tātou leo leo mā moe. Le mafutanga ma Toafala. E maua uma e Toafala, winga o lontama. Se tamai alofa. E loto maulalo. E anga malu. E le ngāo ia. Ai talo fai. O malanga whatas. O ia. Masiona tua. Ina ua. Maliu wana tiu. Mai tala Toafala. Auntie, awa te pole.
O mea o mana whaia ni mātou ta mai a te oe. O le a mātou iai. Ai peta iai. Alu alu lava. Ai te euto e vai atu. Ta tia mai whalima. Salangona lo whapea o i lea tuai. Ai sea ea. E peta. E whaiari whinga ngalo lea tua. E whaile moto. Whaile matua. Whala. E nasa uia e alu. Lua whaatasi malo te maa. Whaatasi me lea tua. O lea na whaia i tātou. O ai pule lea tua. O ia na o mai. O ia fwoi na te fwoi. Na e toe ave sea. Lea fwoi le nei tu la. Te whawhatai atu ai. I le pa ia. Ma le mamalu. O le ekalesia e vaitongi. E le titi la tonga luenga, sunga le whaiwhi au. Sa o tō te talo, i le ao ma le pō. A wale, sa ilinga a tonga fiti. A tō whala. Ia leo walu, i tātou mali lie. Tū ia oe alu. Whātasi malo wali. Ma ia manuia tele. Ia alo whamal whanau. Ai mesele tina ia sa. Wa whai mai lava sa. E nampa wani e ia tō whala. Ia sa auli sa. A tonu e sa aulia. Ai ia manuia tele leo fia. Manuia le sunga al whaiwhi au. Ai mese lau au waa. Manuia tū te tele mai tū taulangi. Ai mese le pa ia lasi. Whaion tātou au wai whātasi le aso tō whala tūna. Ono Iesu. Amene. Tula atu malo awa tele. Mal whaalo alo lumole. Au fia ile ni tu la ai mai sele pa ia. O le sauninga. Ia ua o tula atu e whaisina moni mau. Pupu lava wa tele lava o. Nisi mea ola moni mau na moni mau atu aili tamale a inga ia o fo ia. Ai te tau flawa na ia se moni mau ale tina le na mama futa male. Tama Iafala. Mai le la ititi lava o fala. E moni ai. Ma ua lava malo utina na ma futa ma tamaitia to alua. O iwa ma fala. E pele tele no utina le tamalea. A fasi se isi Iafala. Lea. Tamiti vaitongi. Lempe o le tupulanga la iti ia. O le tau a whala i tamaiti, te ua nei o ialu. Tau nei o ialu o lu, o le ngoanga to whala i no tina. E wha ingoa e ia lo tina o lu. Tina na o whai atu e le o lu o li ua, le vai o sina. O tui manua, a whai mai lava ia le ai o lu. Ia, o la o ngoni mauna le tamalea o la titi. Sa o ngai lupelele, ma sani lama no alu iki mai. Ale taimina o walu ai Amerika, sa o walu loa wha noi mai, e au mai mateo i lau malanga mata whau i Hawaii. Ia no walu lea wha noi mai ni whai aonga. Ma olo lea ma to whala i Amerika, la ititi tamu. E file mu ai ai ona winga ula vale. Ia ona mato o lea ewa i le whale o lisia inga, ai alu ewa i tamaiti pālangi, i neipa. Ia wa o te lava ua tangi atu le whawhine pālangi. Ia te au whai mai
fai atu le fine po le ame ua tangi mai ai, fai mai le fine pālang, ua ue Toafala le 5 o lana tama. Ia, ua tangi lama le fine, aua sola mai Toafala, la fi mātua ma pina o, iei pina ia wai. Pina lea ua maliu. Ia ona o tano o lea o tingia fala, po le ame ua ue le 5 o le tama le fine pālangi. Ia, na Sataeleava Toafala ua le toi whaia. Taimina o iei Amerika, na papena na mai fala, sa au whalongo ua awe whan mai. O na whatonu lea ele fo mai fala, a ele alu I Amerika e 6 kilo fatu. Ia, ele aini fo mai poto ni whaia lo fatu. O le tangata la na, ele iei se tupe al whan mai e whape a watu ai fala I lunga whan mai. E mai whan mai ele se tupe e awe ai oe a o whala o lona fatu. Ia, o na liu mai leo whala, ua whaila utina, sa unifo sa e awe e la watu I Amerika. Au lai tia, o tangata la na watua whala I Amerika ta oto ele fatu. O sa, o mātou te tei ua alu atu malanga sa masi on tama, whatonu ele fo mai, alu I Amerika, e tonga fiti lo fatu, a ele alu, e umai nei lo wola, ia. O sa la mana e skoa da tuna ia sion tama. Ia o whala. E file mu ia. E file mu leo langa o whala. A le alofa I o whala I lo tina. E sile atu fo ile alofa o lo tina ia ia I lo mātou malaba. E moni ai le moni maua le tama le ainga. E nau lava lo tina le tama lea ia fala ia no fai atu le ia fala ia awat to e ula vale usta ai lo matua le anga e lo fatine ia te oe ia ona alu ale o le matu ai ia wai wana matua I fo fala ia wa mafau e fai lona to lua o I Amerika ko la loa ia fala ia te au mam ole a fai lo to lua fai atu matana noa le mafala fai atu o ai le teine la no foi se o polu po se manua po se tutuila ia ai ata ia fala mai o le teine na telo lua ai tonu vai tongi ia le teine la le o alofa le no fuatu ai na felo lua ai tonu tatou feta uia I lua mafala ia pa le o le teine na maua e whala la ia vai taimi. Ana alu se teini pālangi o le. Maua e se mātou tamai titi pālangi. Ai whaftai tele lava. E le tele lava sa umoni mau ai ua lau sila fia uma e leo fia le olanga o whala. Moni ai. O le wha mau popo mea ia o le whailau tusi le al mātou a inga I whala malawe malava o whala. E le ai se me pa le whailau tusi a ofu ia. Ia ale lawa malanga fai lau tusi. Te msano la la fili o fo ia e fai ma fai lau tusi o matu ai. Ia ai ale ai. Ia alwis fo lo fa u e fai ma fai lau tusi. Ia ele tele sa mon mau tele lava ni si le mon mau na o mat. Ai fa tai tele lava le fia o e o fai ona poto mai mo li mau ina le to sa ninga le tama fa ma lo fa tai e manui lava. So I fo ona Yesu whaftai. E mo mona, te hatu le tama po le nganga po tai po sauninga. Wa mawhai fona, maolewa noe, mo le maua tuai foi. Tu sai fo le aso pia fo le uso ia Sataeleava Toafala po le uso foi a Toafala. Mo ni maulava o le tu o le wo o paanga o ainga ia talo e foi niso o so au manga ya ono time am salo la vea we sin tara pupu lava ile se fuanga foi lo o Toafala vane foi le swafa Sataeleava alo fa nga ina le
le ingoa sa o tamale i loe mātou. Tamo pain. Sa waile maftanga ma pain. O fiu e fita ia e fika pe whawhena, so taile whasa moto o whala male pain ia. E muri whaua, mo ele pe a Sataeleava na iei. Ia kai pe o lau whala venga le, ia o le pain apple. O le pain nganga ma fua male ngoa kaulele, ale o pain ke mo manga. O mori mau o soifanga o Toafala. Sanga te file mu, e anga malu, tala umana, ale mori mau aia whala umanga. O Toafala o mo to i tōra, ula vale. Ia to straight to the point nava ia, te lo mea Toafala e whai. O whawhiwhianga, a tato sila fia foi a ona ta pena whawhiwhianga, po mea malo, po alawa ia, po ni whaputonga foi whapenei. Te rin whaso me Toafala leo ngā le mea leo MC. Wa leo ngā MC e to e sau tangata to e whamatala whai le launga me le launga. To the point, e whapena winga o Toafala. E whaangalonga tā. Toafala voi, po lusa voi a pain. Lo ile tala whawai tongi lo umalawa tuplang. Toafala na matatala le. O le pisi never down. Pisi sami never down. O le e matua Toafala e tea. Aos tangata e wharoaro. E tumu i wharoaro. O le maftanga voi le, te meo wha matoa o. Ia, Toafala pe o ie matua. O ie wawaia matou ia pa esi se e whasi mesis tangata matua. Mato sulu lea Toafala. Ia warua i tau sanga. Pe wa ngata tupa Toafala. Au tupu i wha matou ia o marau au ari i la aitifu. Ia, wale te security la po wa ia Toafala ia matou. Mate sulu ia Toafala. Pe wa sulu me Toafala ia matou. O ia la re pe e taitaia ia po i lawa tanga te whale tonu. Ia. E mo le me Toafala tonu. E lese me pau me lau manga. E o i mea ainga. A mea fo ia whai mamatai o ainga. Pau toina i fwoi nisi o mātou. E ale tau tua tono nua me se fwoi e kalesia. O le usa fwoi whape wina si ma e fwoi nisi la. Mo pe lava le avanoa sa mātou so ta iai. Ia e ia tala Toafala e le fitau. Ia Toafala fwoi whai tala na e whao ngāle. Upu le leia tia ile upu le tala whea ngai malau whalongo. Toafala e tele upe whaimwhamitala ina ele soi whanga Toafala. Tele tupulanga la iti lewa ina iwa ele ese isi te lea le impacta tupulanga le na mō mea Toafala. Mō le loto nu. Toafala fo. Toafala na e te mina whaile matou maftanga wha au mang. Ia na whaile Toafala le mea nao te mina au tau le loto whai te mina tupulanga. Wa mele tala Toafala. O le whaatu tato e kalesia. O le ale le kalesia li ko whala. A me ko whala. Le kalesia ka ko. Le kalesia la uroko leanga. O wapea, sorry. Le kalesia la uroko leanga. Ai aru waifa makare ko whala loko leanga. E leo se loko leanga. O le kaukarsa. Ma mai le ko whala le whaakusa lea mako. O le saua lea. E asau whalonga. E asau vai me o se vai. Maanga ia. Ia, kari ako e i, e u mari kua kākara, e me i se maanga ia. O kou whalala, e kau karsa oa, pe sau whersku pulanga wa pe maelong ofu pera, maelo ofu, wa pe kou whala. Ma kua le maanga ia ro ofu ngai whai. Kau karsa oa, o le winga ngor ka ngaka ngit, i o sionga whangau, ngaka lavo, e le whakou mare. Ma loko e kai ngā whersku pulanga, he's a true leader, ko whalor kai. Ia fo makoro ko inga mako e fai me vakasi. Mo e fo ngisi o mafo fonga lei mai o se ko far. O le sikala ko far pe on e fai ankara e le mari e ki nga si kemikala ko far. Par kelelo o ngai mo wai. E vala la songe ma fa so vem ko fare ko nga mera lo mariu
O e mo oki, la me kupu pe o lumangai. Pe koi inga, pe uma kaulelea. Mera ko whaasoa ko wharariske. E o waro kaka mat korsu koru kau sangolong seifuanga. O makua. A whapere ke mariu i vore. Lunga i whar korsu furu whaasfuru. Ke leo ka koe whapea. Mariu karavou. Whara i kiki. E whame ko whara. Mariu ka ko whaora koe ngā eisira korsu furu koru. E pasira oi makau sanga. O e makua. It makes sense, but it penga vaku se whamkaranga. O ka ngaka lawa e o kala, o ngā ke whoa whoi ki whamkaranga e o ka ngaka e o kia rongoroko. O ko whara whoi koe ngā ngaka lea. Ngā ke avea whoi kupuranga i kongori, i ronga ainga. Pe ngā whoi se whuanga o kamare, po alawa me e whai. Ia e wirang whape ore, po wharo Iafeta. E rawa sa o ka ko inga mango uroa e o ko farolo fo i sa o vai kong sa o anga bio fai orang kala wanga e fai ai e le ngaro foi ai ngorong kama ai ka kol ku pranga fa o mo mau o le ponga mari wai ko fala ma fa so mo ko fala ku ranga o la lo du mo o le ngo me se foi so fuanga ya o ki a kongo ko fala yang ngaru i kau vai ko whara ngisi o mākou. O umaya au ngā sā, o umaya au manga. Ngaru i rea ko whara mākou. No ke me sasangi ka maan ngu uma. Ma whaiwhi ngaru le ko sasangi whaiwhi au. Ngaru i rea ko i ngā me whapea, ki a kongo me penga. O pōra rea la sālea. I o mai a ngā whau uri kofi. Ia, lava lau ko whara. Ko whale, e mimika ngā ko whale, e rei roa ngisi. Skadi spraire, ia ia mo ia. Longa ainga manu. Ia e pekaya. Ia, e reo so, viska korok, pinga lo le kua. Ko inga whai kama whanga o kakongu. E mo ngisi ko whale, se keri. Aka ia mio peo a mio ko whale, ai ngamaru. Se sangi whai kakongu. Ma makuaro, pia ngā mapu ia, me se voia. Ia kongo wha penga koko ngā loi. Ia wele, ko whawa mangongiri ia, o makoa ia ngā, wha penga ngā mako whai mea whakasima. Wha mangongi, ia e, ua mai, a whera o kaimi mara mau, wha kai kere lavari, wha koa pia. Manato e te lete pōlar whala. Lele wa te pui, ma petala iai tō whare ngō matua. Le ala o manino au o whala neta e au e alare. Le maliu tā ua o lauso, o le tuangane, ia o stama. Ma li ei upo le pese e maasani o na paya. Oli anero uloto, i lau wha moe moe. Mare anu, upo le anganu, e le ngalo a afia i suna wau. O le mato mawtanga, mato whala. Pe ana watu swamtalanga le sunga ya wai. Masalo mato ni whanau nu unei e la iti ai tono le whainga au manga. Tō tele na mātutua. Whai maalo maupu malau te pāu. Au whanau ia au walang whale lima ma le ngoa mtua. Le mato vai tau. Sa vele sunga ia waine. E whaima tai au manga ia taunga i whala. A wane ei mano maua tau au. O au na whaima tali e ulu. O tō whala na whaima tali o opo ia. Se tau tua matavela. A whaitonga inga le nuu ma le kalesia. Whai ai tonu ma ngai masawadu. Tau tua i le apa papano ma le vai papano. Ia ma le solo e solo ai lima o to ma le nuu. E a se tau tua le pale a ua. Le ala wa tupu.
Moni a upo le nganu, tau tala ngā luenga le leo tangata, muri mai. Ma le tau awe, tau asoa, au whaia au manga. Le tau sanga e, lua afe sifuru marfitu, ma le lua afe sifuru marbat. Sa au tita ia ila au kirikiki, ai lango sua, le uso ia Toafala. A au whaia pera au manga. Tu i le tangi le manae. Ma fua sia, wo mai mare malo mare sempini tono nu. Wa loa tau sanga na whai lau kirikiki. Tau ma whai niso ta maa o le nu. Ele i pai lava. Aure nu o maasani o na sempingi mai le pitu sifuru matupu kausanga. A mai tauane, le lua sifuru matupu to titi tolu sifuru tausanga. Pakua koe pai a lea vai kongi sempingi. Mari kama lea. Malanga kua lalo e ale mako wha moe ale lau manga. Umare kau kua wha lau manga. Pele se kengi e kongol mako au kalabou. Wha au le kofi. Kau kua lea kua molongo finga ngalo e ala ki a kongo. O le kau au e le mawhaiong ma sofa. Kau au malosi. Kau ave e le pa ia rungu mero pa whiwai sa au ma pu maru pa au. Ka lenga ia au walang pa le lima monongoa makua. E le ngalo lau kau kua maka vela. E ui anga mamoko e lea kua le ula sa kau asoa ma mangongi a inga. O ngu ma e kale sia. Whai ale finga ngalo le kua. Whai aere makua. Whai aere moko longa finga ngalo. Le ma se ua se kasi. Le mea rea ko whala. Sau inga alu. Ua mako mali lie. Mali au manga. Mali kako kau kua kongo le kako ngu. E ala lo sapaya. Maro ku marosi. Sa ili se ngofuang. Ia whakarikari mai ei. Nisi o uso. Maro ngu. Ia e kako ke whiroa i pia. I le langi. Makuranga o le kako mawhukanga. Mangu ia kele lau malanga. Ia lele malia lau kia. Ma ia whiroa i marau makai. Whapkai kele marau wamungoa. O te tūlai ma le awa tele, o no fia whaifose moni mau. A wafo lea o ngā, o Toafala ia te au malo whanau. Nei te tau mate po ele tangata au le leitu atu. O lo o ingoa o tinei le la le lei o tutuila mamanua. Le tau pou au le lei mai vai tongi. Pi o pakslua tasilua iwa, pangpango Amerika Samoa, iwa ono fitu iwa. E a matalo mori mau a o lai titi. Pefsenga onga pefsenga fitu. O Toafala o le wō mamae lea o lo tuangane e a malele. A o lai titi. O Toafala. O Kiunga Skau. O Sean. Levi. O Alolu. O wōia o shok tuangane. Ai rei kike ia pakika. E filo ia pakika i vaenga ia. Ia so ia a o pule nuu lo grandpa ia mai moanga. E whai ia liki kiki. Asko ngai uma e whai liki kiki e whai pou. E le pua tau apa mai moanga le vavau. O le lau mei. Ni utu tolu. Ma ngai ia i vai kemi ia. O Toafala la ia le awal kamar po tau apa. E kai kai le tamai a tula sola ita vai kemi ia mangaya. Vai kemi ia. A waso fai ia. E fai ia poi whala so tina. Ia oa ole maso tuangani a whauso. E matita a milu. E whakau ia ma poi whala. E mo mai ele tala e ka alo ia. Toafala ma nei tameti ia wa e ka la e ka alo ai.
O ngai ngāra ngā o māsangi i a Toafala. O te lo tae au e make o malo tamai ma moli lo tina whenga ruenga le lua lwawe au. Ke mea whai ruenga lo sok tina school lunch. Ai a o the weekend, e mate usu po e whai mato whātau mo le asa. E o maila mato le mako whātau. Mako i vevela le Iafeta avali. E pe o maa le mako whala filo ko yam pakika. Ke mea e mako ni sane e sui kia. E o mai whaalu si le kia ar ka avali. Nga kūlei ara ia se mea mamao fo i lele aiso sola i la vanga ia ka avali. E o ai eva. Nga o ke ngia la ialo ki ngā, e whamaile kala maa le lea o so fua so tuangani. Nau e ave Toafala i a alofa. E pe o nei nālenga, nga māsangi ia ia ko whala pe o maa le mapakika le ave whi au vai ke mia i a Toafala maa alofa. Aluai wo makua. Whai a onga Toafala i lupelele. A onga lo whangau vili mai ko whala. Sis, wa ai le poira kamare whakau taulangia lo whanau tama, toni mmalele. Paki au kei, pe lua aso kele i al whakau, ai koe vili whakau mea ka meki ia, vai e kau o ia ma. Toafala, e fo ngofa Toafala looking at your mom and my dad. So he's a brother to me, o ia. O le kele o le tau a Toafala i a umalo whanau. Lo sanunga lua i a Tony. Sa alu le malanga le ngaluenga i Alaska. Sa iai foi ni whawhitau li na tutupu. Ua mawili mai lau saan manisi fo e nei tamana iai. O lato e whafo i mai lato. Wo fiu la e wala au lo tua ngani a whausole Alaska. Even my dad's side of family whafu. E le ai ia masei singa kari mai. Pa o le tina ia e pole vale le loko ina te iwa kupo se mea i lantama. Alai mamao i mai lai fia. The very next day, a o whaimako a ngā mea le autaravou o le tausala nei. Vili mai ko whala. Sis au ke pole. O toni le rasau inu whaiatea. Out of all people, out of my family, tō whala ka hanga ka pāro sa sosangi rau sa manei tameti o lawasii, māmo, nengo o ngaluenga. E rei kauro mawhawhau o ko whalanga ke a apa i lau kama. Maliu lau brother lua afe, lua kasi. Ko whala, ko whankaya ko whala. Maliu lau grandma, lua te se masfuru o ngoro afe lua, ka whailong maliu si aro, lua afe lua kono. Mako aku. Ko whala, malang kinga, malang whangau, malang a sister Eva was there. O isi kei me lako ko whala le la waa vesili o kia Eva, la me whape ai pai. Whaka o malang dialysis. E rei whalongo ki ngā i tō whala ke minga, paua mea tō whala i au o aku. O sangata e whaumau popo. You know, like, it's my kids. Au ke whawhikai o ia ko whala, he see my kids as his own. He loves my kids as his own. I le whapera ngā lo whangau au meo ke wa aie fo i le au karavou le au ngasa. O whiu e ma whau se quote, o ke whanganga mo la umona mau for ko whala. But the only quote that comes into my mind, it takes a village to raise a child. O ko whala was one of them people who made a great impact to me, my kids, my family, and the whole village. So I'm so thankful wo tuptupuai, wo o mafuka ya ko whala. E whaere si vai kei mea maasangi e whaere piko ngā uka ia a mia. O ke lakua e wha mei ko whare ke au. Nei, mai aska tampe ngā whamri mori.
O ke kaukanga o le wakole le sikaleki se tulo I a kofala. Asa vali folo ma alofa. Mai whakari. Kaka ea. Se I alu alofa, e leo alofa lea ke ula. A makare pinko. O le e piko I kua alofa I kua. Whamisi mea alofa ia ke a. O e wa ai ako mofo mai ko whare I lumar whare. Whakole ai ea mai. Nke uloa mai foi a ole ula I leo loko whala lea ke ula. Ia makarole ia confuse lo mafau foi le o le o makukua. Ai fa sai li singa nga ula sikareki. So it's a good memories that I have with Pine. Yeah. O so wa ia nga mo mapupu foi ile mako mafkanga ile keimi foi nga. O so I fua ile tofa le ti ako no ia Sataeleava. A mato ye foi si ara o watu ara sa piki mako matina ya sa mako de loko istemi o watu ave mako mo fa nga fight fa ka pa fanga ave mako de fale ainga which olai e fa yang karavai ka so fuanga ale loko le Toafala o le loko alofa so mon mapupu la nga mo Toafala fine ya ke loa ngā ua lo whetau I mālere lunga. Lua o whepese whai lunga. It's not a goodbye, it's a see you on the other side. Manuia tele lau malanga, whaftai. Talofa. Au tofa fonga o lau character sa Toafala. So therefore, o te fie whape atu. O le character leo file mu. E maua mai e Toafala, mai nai o ngā aunties matutua lea, o Iva, ma vai sā leo lo maliu. Whapea fo tofa ia, o fo ia amosa. O le loto maulalo, e mau mai o ngā uncles lea, o Sataeleava, ma si tau. O le potola na ngutu e tautala, e maua mai lo na uncle lea, o fo ia soli. O lo mimita ia le aso lea sa whai el maliu double funeral o vai sa masionalo alo I whafo ia o fo ia a e sa saunia e tama lea o Sataeleava o ia sa whai ma sui o ainga whato whaalongo lava lea I le fonga lafo Sataeleava I tono vai tomi ina wa uma ia mea I tai o ile malaya las fitu sa o latu maopo ia te ia whatu I am so proud of you, my nephew. O fofonga au lelei o Toafala, so o lelo ma entile o Pina, Bianto Silfiena. Pina was one of our former Miss American Samoa. Yamalona cousin leo Mangalita. These two from our family were our former Miss American Samoa. Lita was my daughter. O lona fonga ata, e so o lelo ma entile o Tuauloa. O le ata mai o Toafala comes from both sides of the family. Ia me se tona anko le tatos whatasi, whaftai au walo. O lona ola whale nganga, e mau mai le sunga I whawhengainga, sa whatau tai alona olanga, mai nei vai toni, se iau o mai, I le sunga al tato whawhengainga, lo tato whawhengai nei. O le ola malosi, o Toafala, malona ngadua tautua, e maua mai lea from all the in-laws, o taito olua o ngā aunties, ma taito olua o na uncles. Ia, a o le potu lava o Toafala, malona loto mau mai lea siona tina o sa. A loto alofa, mau mai lea from his eternal companion, alofa. Alofa, we love you. Toafala, I am so proud of you. It's a siala incident. I was so proud. Taimileo taitaileo talvo. I whatau ia meo pepse. E latu Toafala ia tau whamaeti. O ilia i o le tusi na latu mai ia sei nia Toafala. Whakofala. Se o se mea sao e ska mea lea mai. En si whako e sao a. O lea lo whaile sa ile ngātu pia mato. E kalesia. He has so much respect for me as an auntie.
And he has so much respect. Il ngaluenga pa ia le atua. E me se fo le sunga le whawhenga inga. Whapea fo ilona whaltua. O twafta ia te i la ua. O na ni mātua lele. Sa la ua whanga ina leo langa o Toafala. Po le sunga fo ia Sataeleava. A le walawina o ia. E saol mo le maua o fo ia. Peno to silfia ina. Ina o mali o Toafala. O lofa mal whanau. They were all in the States. I bet the question is, o le ale me uto e mai elontino i nei. O le Sataeleava Toafala, e fia tanu lava ia e o tafa, o siona grandma, o lu, a walneti na sa whawhailele na lona ola soifua. Te alofa tele mo e lo nephew, o lo moli mai alofa anga tele lava, o sio uso Chris, mo oi. Te alofa le malo le kalesia, o swapea tuai. E alofa lo tato tamao langia te tato, o tato umalava, o whanau le atua. Le swafa pa ia o Yesu Keriso. Amen. Ia, tūlai male hawa e tauai. Tau tala fōi male whaloalo. E tumu i whaloalo. Ua mea le upo le tua ni tae au. Ino nā whionga e. Whamatala ai se moni mau. I le soifuanga le usoni a Sataeleava. Amuia e loto ma. A wala tau te ilo atu le atua. Amuia e whatupuina le file mu. A wa e taua e la tau atali o le atua. O aso whapini. E whananaua i ale loto le tamanik. Aso e whatastasi ei a inga. Ma futa ai tupulanga. Ma o popo ai a whioanga. Ina ua toe ta liu mai ia leuso matua nei i Samoa. E sau whala atu a te leo tamitolo mātou a ingo elementary e ima. E whamatua au mai a whanau o usolo te maa. Ia me se fo ia maua ma se uso ia et. O se puni matangi i aso lolo wā. O se tangata e tali manao i teimio poponga. Sau whala i le iwa ono. Ia te mitona foi lea. Ia au lea e wasenga ongo i le elementary. E te leo te mio te usu mai te tae au. E mo moli si au tina i le pasi o kampangi i le po le wha i le wawea. O te mi fo ia e oso ai mission na kamakua lea. I lana uo e a po alofa. I nā teimi. E te ei whala i le, e te tala le mū mai le whaito. Aro te sawai wali atu fōi au ia, whala, kia rewhi me, au ki pisa. Sau kāu. Ngā rakura e, ai o ngor kemi o le fresh o le mongi Amerika ka mama. I ang ko kingi ma, se vai. O le mea leka o koe kōwhala, i o le mea whinga ka o koe stika i la maoi, i wawe au i. I ana fuafuanga i nā vai tau. O se tangata sa ia toto le fatu. I tono o tupulanga o le awhioanga. Sa ia wha popo ia tupulanga i au soka. Ia whapena fo i au kiwikiti o nu. Sa ia tari tonu ma whaatuatua. Ma whailoa ia mātou believe
Be ona mori maule tō whai a wau whian tau sanga. Sa tau mawhai. I re iau sia. E peita iane. O le talitonu ma le whaatuatua. O le mafu angari nā. Ka pena ona mātou pa ili mailo mātou ia. Wai tau ma tupulanga o le awhionga. O se tangata e manatu whatau waa. Ia i tō telo isi. E ata mai pe o muli mau nisi. E act stupid. E le hang around ni tangata maululunga poni tupulanga high class. E vai tupulanga inupia. E le anga mio. Ma le nau ta ina o le uso matuani. Maua i lewa noa e fau tua ai. Lesi uso i lesi uso. I le lua o tau sanga taru ai. Sa vili mei le uso i Iafala. E mana o e whauru, whaise matou au. Vatu e lai, o le inisi. O le intupulanga o le nuu, o whai mai whafo ma. Ia o vai tau fwone. Wa haafia ia. O tātou awhioanga ma le tele o nuu. I le malosi o le whala au whasaina. O ina tonu a le mafuanga na naunaua i ale tō whai a Sataeleava. Wha mo popo ma tau mawhai e whai le au o nuu. Ona e paule o le awanoa e mawhai ona whau tua ma tātara noa ai tupulanga la lwaua o whioanga. O se mafutanga e se a tama fo e superstitious I ite. I le matau mafutanga tau sanga nei ia Iulai I Siaro. Ia sa whai fo ilana. Na I ite fo e tama nei lo mawhaatasi atu ai malona tua whine I Amerika. Sa ia whaapea I lontina, ma matou uma. Kalo sia I o sao hau whalongonga I lo kingo. Kalo sia I o lau keimingei. O mai lo ko finga ia message uso ia pakika. E se tangata e whangalonga tā o na winga. Ata tumu I le lofu. E avea foi nei teimi e watu e foi se au ia aus tu alalo tu pulanga lalo vao le fiong tau tuana o tātou e tua ai tua ai a fiong fa malos to fa malos bo au sange o tātou nuu mo tātou ainga. O lea, ia, on ia tele lau malanga, Sataeleava, on ia lau whainga malolonga, ia whaatali ere nātai au, o le toia fio, wadua mai o Jesu Keriso, Amen. Ya. Mo mo lava o whakawhakafa ko I le anganga whaloalo. Whakulo ko I le paia, ma le malu a fio I le mila o le akua. Mo le mauinga le aso fia si o kama. Le whakaalofa ko I kai o sauninga. Whapele malu o le uwhinga luenga. Whakulo fo I mea roa fio ai sa o maupū ma lau kapau. Whikalenga maulunga ia ke o rua wala ma le whalima, ma le ngom kua. Whakulo fo I a inga pele, o mai maasangi, I ku kele mga whakaulang. O le mangako le aka oko I sa wau whiwhiti, inga nge I o pau. Ngoko ia leo a o I malo le vau sa. Au ai whaololo ngā ka le mawalunga lele o mapu e whaki a sa.
e le nga whakaurima inga so vai vai. Ai o lau kam whai aku e kusa e male nga mawhakanga ma so ka maa. O so ka maa. E koru a me whakau e nga ia. O le eli. O lo ngā inga. Ia marangu. E foi sa whalonga foi kala sa whapenga foi nga mori mau waku foi nga iso ki ngā ma kamalungu. Langa loko alofa, loko maulalo, sa o uma. Ia o mau. Ele se loko alofa lau ka mai a fasi o ke mi uma. Pea se sengia o me fai. Whai akura lau kala o le mamawhukanga i le mea kaua onga. Ika kere lau ka mai au pea ka sau whale ai vili mai wau kele o whai a onga e masangi mai lau ka maa. Vili o ke kua mai lau a onga e vili mes whai a onga e ka o mai le li poki a uwa peo. Ia, wailo haka li e nga le ai longa fo inga studying yang suenga ma koe kiki a F. Ia ole mea e kaua koe lau ka mai a u fas. Masalo pe o ke elementary o ke le wha u umale elementary. Pe ua kolungi au ka o konga sa whai lau kingo se kulou. I le fasinga inga lau ka mawa. O lau grandpa la, le ka maa lau ka maa. E le fasia la lau grandpa. A le kala ala o kampai whamea. Le kala alea loma kua whale asau e masangi ang whamea o kampai a. Renso, te whangal ma whau. Ai valea, loi valea. O kala nga e whamea mako. Hoi. Whangal ma whau. Ie so o mea ula ka mai. Ia. O ke mikala i lau ka mama lau kampai langa e a ka mai. O lau kampai manga o iau ke alue amis. Iau whakoi. Whawhainka yung koe whaalusi il paumal melo wa iaiso. A lau kama. Manga o ke alue pe yung ai e whaia onga. Ke leo nganga ngau ka inga. Ia leo au sau ave loli Amerika. O le isi meo kwhia mol mau i leo kama o kongol ngu. Ai longa ko yesi se pe yo ka ma mo le fa mau pupu o lo ka mai le fa longa inga se ka mai kiki e kong lengu pe fa mai e a ma e le fo i le fa ko lo ka mai ai ku ia o ka mai kala e o whaila ia mako a whai mea ngu au kere au wai. E lako lo ka mal whale whasi au pe masio uso veo pola. Malang kala e whai mai. Ku a ai aku maa e le whape ku malosinga ia ka mekionu. Ai le kaumulmuli aku maa i mea le ka wā ngau inga ia ngau i ka mekir kupulanga. Ke longa kele mangangoa i kupulanga wa ngai fo ile fo kua si o kama. Langa inga wa ma ilo kama wa mawa ile cancer. Ke le yo kupulanga o le kakongu o whapenganga o mau i Amerika. Po le ale kaun kau pase se kau whaifele lei umakui o isiaroe. E asira o kama, o isi ele meika kule asinga o kama, ai vili akule o kama e lafu akule kupe. Ia, ka ikala ka ke mika i o ngā o mawhauwhaunga le whapea i ua se e o kama le standard kong le ngu.
Ke mi o makongo fui ka funga i le housing al malo i le o grandpa. Le isi ngā se ka vale lo ka mau. Ma ngā vale o ka mau. Sau fali. Ko e laku i luma su e le lifi au le mankolu le nguuli. Ke si pasi e sau inga i e karsa. E kai whaki lo ka mau i le kanga o ngā sānu. O ngā le kaukua. Inga ua makai ngela o ka mai a Sataeleava. Peo le whāngau wa siang kofinge le i siero sincha. Lang whāngau la iki le ye. Ngā oi la unga lo ka mai whango ngufo i lalo ai la unga i peo kanka makukua la unga. Ali kari akula se isi e. Yang wala au le lo ki ngā sau e kali minga ia ai whalong longa al whāngau ngal kofinge se o ka mai. Whaikanga whangalo ia se o ka mai. Ya. Mungia lo malanga. Lele maria le uki. Awo ke pole mai le finge uporu le molang whanga. Era u kausinga ia so korua. Ia sae manga o evaku Amerika. Ia le wai wanga bowo le visa lo korua e la ko Amerika. Ai mungia ke lo malanga te. Kai lo mula ngo. O te whatulo watu i te tai o sauninga. Ma le au whainga luenga te tofi. O te whatulo watu foi. Paolo mangafa siri langi. Ai mai se foi le mamalu o le kalesia. Le afifi o sao. Alala tai le ingo matua. A fio ma o pū ma lau tapau. Whetalainga ia te o lua a wala ma le whalilima. Ma le a inga Sataeleava. Tulou. Tulou. Tulou na lava. Ai se whaisina mo li mau pūpū. I le maa ua fo i mawhitanga ma le tamaa. E sa o ma wha maoni fo i mo li mau ia wa umatu. O se tamaa alofa. Wha mau popo te pulanga. O se tamaa whinau i me lei. Ai me se fo i o se tamaa tia ele a inga. Ina ua whanau le maulu matua o Lorenzo. Na sa wai lea o lon tama wa antiu i nei Samoa. Na mana o le tama e avele matama e whai mo na tali. Ai pete ai ane ele i mana o waile ia Toafala Junior. Ia o na whinau, na whaile whinaunga, na i ufo i ana malo ia maua o whaista mau. Alu ai masalo o nisi tausanga o ilu maatu. E alo whale atua toi tului mai nisi o loa tāua. Ia o na avatu leo se tamaititi.
Ai whai mai le tala tama. O le lau latu nei a o sauni o saui I Samoa. I le tausanga pe o male iwa walu. O le la o mu mai Samoa o te manao o te sau ia watu se tama I titia o lua whai maia. O le winga lo whamtananga. O le tama atia e ainga. Ua soso o whanau e wha. Ua tilo mai fo I e le tina ia sa e me se fo I le tama ia waa. E le lava le whaasoa. O na tau whai o maila I whape e watu se tama I titi. Se I whai e lato. Tasi lava le tala tama le ainga. A whai ai e ola lofa ma Toafala e matitiva. E le lava le tama o ainga ia whamalie atu. O mea ma te maua. Tau si ai la ma ua whanau. A ola mtuptupua e tama I titi ai manuia leo langa. Ia e pa ua ia ma ua. Ai a whai ai ola mtuptupua e tama I titi. E le se manuia o iai. Ia fifi ai lungo matua. O le mea nan whai tama. Musu tele ave ese lan whanau. Tinganga I loi Toafala e le lava le whaso. Le te teima na o atu whawhia matua. Ai le mana o ele tama. Whangalunga tau ino tama. O le si winga maua el tama. Ele ia se tasina moli mawina o le whaitala. Uma, mea ona wha matala e Toafala le matou ainga. Ai ofo matou pe whawhena I loa o lai mai. Ele oi sau nei Samoa, o lai oi I Amerika. Ai loa uma mea tutupu. O le mafua anga whai mai o lunga Facebook. Pe whai mai whai se ta o tonga a Toafala pe ave whafua se ili whan mai. Ele tai pe telefoni. Paua te me pe ele telefoni, paua le mwhain pa ai ele lima. Ai umalo foi se tau tonga. Ian toe sakpa foi la ele telefoni e toe vatu. Ai se I wha solo ang fufuanga. O se ta maa whangalonga tā. Awa o a mea whai al matou ainga, whinau malosi, e mana o ai e sa o ia. E mana o fo ia manu malo alan tonu. E oilon tina. E nofo asilo matua, ai whai uma ia tonu umol ainga. E whinau o ia I melei. I le aso na ave ele matou ainga I whanmai o le aso toa nai. Na alu e whailan whamai tai au. Uma lea latu lo whale na alu atu a e iei ma whanau whai Toafala. Tama whanau a vaitongi wa matua. Whainga luenga. Alu atu a whai mai. O oe. Tofu mal telefoni. Whai mai tau e-maili I lunga lenga. Ma whai ei tau pusameli. Ona o le asui le whale mātou te o ai. Whapena ona whai umel whanau. Asto na ile vaveau. O sa ula tali e inu. Ai sa ula nofo te mai lungal moena. Ia wha ku renso. Da wa me fia watu ai o lau ai.
Sango tu loa ave. E tu ua tu e palasia tu e ama ia. E le ipa u. Aina whata atia whalele iau ia i lalo. Whaingtāria. O nau le tamā. E umalo na ola lai malo sia. Ana whapea na alu o lai mai. Se manue whaingo fie mea uma. Mātou tinga ina malau whanau e tausi male tina. Ai panga. Wa alu lava o ia o na ola na loto. Na ta awatu lo wa umale olo olo tama. Mea ai wa whai ma se mea avenga mafa ilo ni mafau. Se fulu I wa aso talu o na alu li tama ia waa. Ai alu lo fo I Toafala. Ia masalo. Ai awo finangalo ia e o fatasi malon tama. Wa tala ale ale tina. Ia sa. Fai mai e no Toafala I vaitongi. Ai au wawalo na lotoi. Ilon tama ele I tumanua. Ia le fai so tato finangalo. Ulele atua o ia na tifo ai o ia fo ina te ave ese. Pau nei. Toafala manuia lo malanga. Ai elo pese se Yusufa umatua ilo umolmau. Sa. Amor
atasi. Ola fau tua e momoli I lo loto mawalalo upu ole alo famoni e te teu pea e le ngalo mai mau ele ola pe ana le ai o le oti se manu e whaavavau o mafutanga I le oli oli e uiwa e sona atumau pe alofa uana o oela utautonga uangata o mana onga Fainsa e tiwai Tua ea o te tau mawhai Whaawau lau tautu sa whai I le atua no umatai Alumale fia fia Fa'amulia umale manuia Te toe fei Ha'i I le langi So ola pele So atasi Te toe fei Loha'i I le langi So ola pele So atasi Ona Yesu, amene. Ngā lō whaakai, ko I o re tātou sauninga, a lōre o sai ma le lawa pale. Sala na alu loa o tātou mōli mau. Awa e tele a upu matala leie, whātatau I le tangata e tau saafia ma tau anga whau na winga. Tangata e loto alofa. E fia e wha mau popo mafutanga le lei e meiso tupulanga lalovao. E tua iai me e whai o ai, e atamai, e loto nu, e loto ideali. Ma alofa aftai moli mau. Aftai le tinai a alofa ma le whanau, tō whāle ngō matua, o io ainga yon tu tele mai tu taulangi, o foi mai masan. Se teimi o na whama, e atu leo se moli mau whaleanga. A o le nei taimi, o le a tātou atu lumo o le atua, e ala I a tātou tālu sanga, sau nia le sunga le wā, I a le waia ki.
e o tātou ifo ma te tālo i atua. Walu le pongi sā ua mou mali atu. Wa ngoto po e le masina e lono no whanga mau. Wa soa e le la masulungi ai le ponga e le. Au wha solo pea mo li mau matalaanga. Le tamā i a Sataeleava Iafeta Toafala o Foia. Tele mo li mau o mātou whaalongolongo i nei tai au. O mo li mau mai leitu, ma leitu. O mo li mau ni atu maunga, ma atu wasa. A o mo li mau le loto i whale. A e sili a le mo li mau whale ngā. Whamalopa aptai lo mātou utua. Awa e mātou tai tonu lo mātou li ie. Paua leo le teimi e mātou te whaalongolongo ai. I tala anga o le tangata pe a mou mali atu. Awa sa e whaia le tangata. O laua pia poi e te toi avesea. Toto le tau e le mani noa. A o le tā e le po. I to tonu o le nenu o ma le kālesia. O laua lau pa ia lo mātou utua. Ai whawetahi lo mātou utua. O se moli mau manino ma se tālaanga. E fia whaalongolongo i ai le tangata ola. A o le pasili o lo tūlai mai. O ai e tutusa ma le tamalea. O ai e tutusa le amio ma le tiakono o lau auna. A o le matai wa whaapaleina. He soa soani le tausinga o ainga. Talofa le tina o le sa soifua mai ai. I le tamalea. A o le tina po i alofa ma le nopo i alo. Le osi ngā whia ngainga e le mawhai o na ngau. Leo wata tala i leo ti. Vi ia lau pio lo mātou watua. Wa manino ma mautu le nei tau. Malama o mātou tangata. Wa uma o ne wha malama ina i lo mātou wala. Pe alu nā le nei tuaso lo mātou watua. O mātou taulangi ina lewe inga ma le wha manu i lau pio. A waloa ana sila fia o e lo mātou watua. A wea le taulanga tu tasi lo mātou watua. Le taulanga ma le wha o la tangana e whai e ala ia Yesu Keriso. Whai le nā ma taulanga manino o le nei tau. E mātou te whātou e se i lau o fio. O ani se o la o auna. Whātasi ai mo mātou tangata. E tuina atu i lau o fio. Le tino ma le toto lo mātou wali o Yesu Keriso. Ina ia mangalo ai ia ngasala le tangata ngasala. Te talo i lau pio lo mātou atua. Whama whana e tina ma le nofo ialo, a inga i tu tele mai tu taulangi. O e po ia le mawhai o nā waa mai. O lo tangi mai ala. E fia o mai e maputa ma le tamā. I lona toi aso lo mātou ia. Te temi po i o le alau ngaina. E lau o auna. Se upu whātō matau mai lau a fionga pa i a le tua lo mātou tamā. I o mātou whaalongo ma le langona. Mā whana ai o mātou tangata. Ai mese le tina ma le whana. Au mai le lau le nei aso. Whai ume ia te oelo mātou atua. Soa po Yesu mātou wole ma wala au atua nei. Amen.
tātou, tō pese o saunia le hoi pese. o le whaitauina o le tuspaia. Tusi whirwhiria mo i tātou le nitaia po mai lea i lau salamo, salau malwha. O le au whaitauina, fwoi upo e lua sifuru malwha,
Se ia o atu le fai po tolu sfulu. Lau salamu salau malfa. Fai po lua sfulu malfa o le au fai tauina. E o atu le fai po tolu sfulu. Ha fonga maia ia fiong pa ia le atua. Le ali ie ua matua tele au ngā luenga. Wa e whaia ia mea uma i le poto. Wa tumu le lalolangi ia u oloa. O le nei sami tele ma le lau tele. O iai mea fetolofi e le masino. O mea ola iti a toa ma e te tele. E feo a iai waa. E le viatana na e whaia e ta alo ai. O lofa tatali ia mea uma ia te oe. Ina ia e avatu iai la lato me e ai iona aso e te tau ai. E te vatua iai ua wha putu ina i lato e te wha maa fola lo a ao ua maa ona ai lato i melele. Ua alo ufufonga o na atu vale ai leo i lato o e ave se ina lato maa nava o na mamate ai lea o toe liu efu. E te au wina atu lo wanganga, ua whai ai i lātou, e te toe fuata ina fo i le whonga ele. Whamanuia mai le atua i lao tau whafonga malo tātou whalongolongo i ana whiong pa ia. Ma ia tu mau atu pelo na lava vi inga nei o le whawavau. Amene. O le launga i le swafa malu o le atua tama le alo, ma le angangasa. Wa o filia fo i po luas fu maleiva ma fo i po tos fu e matua iai o tato mafo faunga le nitaia fa pelo na to e feita wina wa alo fofonga o na atu vale ai leo i lato we ave se ina lato manava o na mamate ai leo o to e liu e te awina atu lo wanganga wo fai ai lato e te toe fuata ina fo il fonga ele. When you hide your face, they are dismayed. When you take away their breath, they die and return to their dust. When you send forth your spirit, they are created, and you renew the face of the ground. Ese I tua i ngā salamo e moa te tonu o le tusi o le salamo. E tofu malona wha moe, o nisi o loo whaatangi sia se fsosoani. O nisi tofu foi ma le mataupu e tui nātu i luma o le atua. A o le salama o salau ma le wha e la vea i lalo i le vaenga e tau o doxology hymns o lon winga o hymns of praises o pespese o le salamo e vivi ai le sidi ese o le atua. We know this by the words that begin and end the psalm. Lo wangangai, ye fa manu wantu i le ali. Ye o tau vivi i le ali. O le fsiri, o a mea o lo o vi ia. O ani mea o vi ia i le ali i le nei salamu. O lo o vi ia mea na whai e le atua. O ana ngā luenga mamana i le lalorangi, le ola na ia wha tupuina. O i longa lava vaenga o le tuspa ia e tala noa ai i ngā luenga fōa ma ngā luenga whātupu ola le atua. E peo le tusi o kenese i tala o le amatanga. Ma iopu le mataupu e tolu. A peo fo i whailaunga i le mataupu e sifun matasi. O vaenga ia o tustu singa e tau o tustu singa o lau pupoto po wisdom literature. A o ia vaenga uma. Ele ngata e vi ia le atua i le ola nanu whaia. A e tala noa lawa i le sootanga o le ola ma le oti. I le kenese i tala o le fofoina o le tangata o le oti wa pei o se whaasalanga. Talu le se o le tangata ilo na vā ma le atua e peo na iai le tala ia atamu ma ewa i e tena. Death becomes punishment for the sinner in Genesis. I le tusi o iopu mta upu e tolu, o le oti o se mea ua mamo'o ma wha moe iai le loto. Ina ia lawe ai ma iai pangati o le olanga, ma iai iopu. O sili atu le aso e oti ai, i lo le aso ma whanau ma iai. Death becomes an escape from hardship in Job.
Ai whamai le whaila unga o le oti o le taunu unga leo mea uma e tutupu leo langa. Whamai le whaila unga e mawhai le efu uma, ma e toe foi uma foi i le efu. O lono winga o le oti e peo se mea i ua i le ola o le tangata. Death becomes the end of the road in Ecclesiastes. Once we die, that's it. However, the Psalms speak of death in a new and profound way. O upula i o le whaisalamo, lea ni whaitawina. Wa alo fofonga. O na atu vale ai leo i latou. Wa ave se ina latou manava o na mamate ai leo o toi liu efu. E te au wina atu lo wanganga wa whai ai latou e te toe fua ta ina fo'i le whonga i lele. Certainly, the author of Psalms read stories of Genesis, the desperate thoughts of Job, and the ponderings of Ecclesiastes. O na whapea leo la ngona o le whaisalamo, e ui le oti, le ave ese ino le manava ma le liu efu, ua tau whaatau vaaina na mea uma. It doesn't matter. Awa, whamai, o lea tua e te au wina atu lo wanganga, ua whai ai i lātou, e te toe fua ta ina fo'i le whonga ele. O lono winga e leo se whaasalanga le oti, peo kenese. E leo se mea mo ai te ngata panga tia e peo yopu. E leo le ola nei a iu le oti taeao peo le whailau. Aia, whamai, e te au wina atu lo wanganga, ua whai ai lātou e te toe fua ta ina fo'i ai le ola. In other words, in spite of death, God creates and recreates. God creates life and recreates it abundantly. Death becomes the occasion for the recreation of life for the psalmist. O tāua le nei foi tau mai le salamu le wha, ono I o lo o ta oto ai taunu unga o mawhau whaunga la loto ma le mtau psisidi o lau pupoto a Israel. A le mai le foi po e luas fulfa o le salamu lava le atasi. Le ali ie, ua matua tele au ngā luenga. Ua e whaia ia mea uma I le poto. Ua tumu le lalo langi iau o loa. Ona whai mai lea I le foi tau le nei manatu o le whaisalamu. Whamai e ui awa e ave se ina lātou mānawa. E ui ona e au maia ma toe ave ese. E te au ina atu lo wanganga e te toe fua ta ina foi le whonga elele. Life is not only created, but most importantly, death occasions its recreation. In other words, life does not end in death, but recreated in God, the creator of life. A whai e tonu ia langona mamana tunatunga o le whai salamo, create, death, and recreate, e tolu lava nei manatu whaasoa. Mua I e wha manua atu I le ali, I o tovi vi I le ali. Let us be grateful and continuously praise God. O me vi ia I le atua. Vi ia le ola na ia wha tupuina. Lono lua e whatau waa le oti me na whai e le atua. O le oti lava ia wana o se vaenga o le soifuanga. Ai le ta ua tele pe atu whawhia ngai ma vā venga te tele o lo whai e le atua. Creation and the creation of life diminishes death to put to but a stepping stone to the greater things that God has done. Ma le lona tolu, a whai e wha tupu e le atua le ola, a ve ese le mānawa ma toe fuata ina, lona winga e oa I le oti, e aua I le pule wha tupu ola o le atua. God has dominion over death. Toafala, o le tofai a Sataeleava, was the one of God's beautiful creation. Na whaatupu e le atua le ola I a Toafala. E peo na iai wha maunga leo whainga luenga. Na mata le soifuanga lue o Toafala, ina o wha o fia I te tonu o le li o le kālesia, ma wha e kālesia ina le tasi afe iwa salau iwa sifu. A wā atoa nei le 5 tausanga talu o na avea matia kono, ina o wha au le la tofi ma le faltua I a alofa le tausanga lua afe lua sifu. Ai le whaitauina le tele o tausanga I lona ngalua I la ese o le kālesia au whaipese au talavou. Se tasi le nei na vea ma perstene o le au talavou, na tua iai le sunga I a tafa ma saulunga.
mai le fai salamu ia fai le nā maala e wha manu atu i le li ma vi ai i le atua e vi ia le a vi ia le ola na ia wha tupuina o mea le lei uma na ngalua ina i le anganga o le atua e ala ia Toafala i to tonu o le kālesia le nuu ma le ai lona tā leni e wha mau popo le lalo vaoa i se tūlanga le lei fai le nā ma taulanga osi e vi ia i le atua i le ola na ia wha tupuina i lona soifua talu o na mā o mai i waitongu ma te lei wheiloa i wha tasi lava i le wha fsanga i o mata a na o na mā tata noa wala atu ia upenga te whailani fia lava le anganga a wa sa tuu lava i talu sanga le ngase le fionga le tiakoni a fia le anganga i na wa mawatala ua toe fo'i le ngase po le siama se tulou sa ia te ia e peita a wa sa look forward lava e toe taliu mai ma to ngā lului ia wale o ngā tusa ma lo la wha moe na whau whaatasi ma le atua le tina ia lofa ma le whanau wha pea ainga wo me masani aua le tātou manatu le whanua noa ai tu mawalunga le viinga o le atua le ola na ia whaatupuina ia Toafala a o soifua. Ia whai le nei sauninga ma celebration o lona soifua. Whai mala mepo susulu i lo soifua taun whai. Whai maala e whaatupu ai le fia i lo loto. O wā le lumanai o tātou me whai tonu a inga nuu male kālisia. O le toe manatu whamaili whai salamo e toe fuata ina o ia e le atua. Awa e le pule le oti le tangata na whai e le atua. A o mai le oti ma whaingata i o tātou tangata. E leo se wha salanga. E leo se lawe ai mai whaingata o le olanga. Po se taunu unga e ngata ai le ola. A o le oti e pei o la le whai salamo. O le avonoa e toe fuata ina ai e le atua. Le ola whatua tua sa ia Toafala. E fuata ina whapewhea. Mua e fuata ina i le olanga nei ma le teimi nei. The here and now. Lona lua e toe fuata ina i le ola a tali. E fuata ina i le teimi nei e ala i lo tātou whati noa ngā luenga le lei. Na whai e le atua e ala i a Toafala. A whai sa alofa Toafala i a te oe i a whape nā fōi. O na e alofa atu i tangata. Sa o ta ua i le poa na pō, se tasi māsani o le atunu le nei o Eleni, po Greece, i ana mua anu mualava. E māsani o na lātou whetuwha ai le mta upu o le oti ma le ola. Pe mata e mawhai o na soifua pea lava pea le tangata e au noa ma le oti. Pa mai le mau o se tasi whai filosofia tau ta ua a Eleni, e mawhai. E ala i whanau ma whanau o lātou whanau. A wā lātou te tau ave ma whaawau ngā luenga a oa o ngā whātaita inga le lei na whai e le nā tangata. Ai whamaile au iutaia. Ia ola le angango le atua i le tangata whatua tua. O na tupu lea o na tā tupu. Ma fua mai fua le lei. Ai whamai mana tuna tunga wha filosofia sa moa. E ati le ava, a e tuto le ata. Ia pa se toa, a e tu se toa. A tonu o se tasi leo ala e mawhai o na whamatala ai le mau o le whaisalamo. God creates and recreates life in the here and now. E toi fuata ina e le atua le ola i loutou soifua whatua tua. Ia tupu pea ngā luenga o le anganga na moli mauina i o tātou tua a i o tau mea uma e whai i le whatua tua. Ina ia whapea o na tupu maola ola pea i le soifua o tau walo ma o tātou whanau. E le ngata e toi fuata ina i le atua la mo le teiminei. In the here and now. Ai toi fuata ina fui i le atua le ola a wā le luma nai o me whaavavau le ola atali.
O le polo misi le nā le atua mo lana whanau e tali tonu I ngā luenga whātupu ola le atua. E toi fuata ina e ia le whonga ele ele. O le whonga ele ele o mea ia na whai ai e le atua le tangata. Mā fuaile I ngō a tamu pe tama o le ele ele. O le ata e toi whātupu ina e le atua le ola mai le tangata wa ave ese ina o la tau mānawa ma liu FF. O le ata o le ola atu o le oti. The renewed and the recreation of life. E leila se me e toi atu vale e fua. A wa e ui lava I loti. E toi fuata ina e le atua o tāola. Pese mai le fai salamo I mea nei. Ai fōlinga mai wa I ite I mea na moli mauina I le sātaua. Le soifua ato atoa le ali o Iesu Keriso na o fōina mai. Le ola e tupu ai ola. Le pese na taulangi e le fai salamo e fōlinga mai o le lava wa whatau nuuina e le atua I ona lava ting. O mea na I ite mana I loa e le fai salamo le ola na toe fuata ina. Ina o toe tū man ma lolo tātua li I whaola na I le oti ma le tunga mau. Lea o tātua wola I lava pea I le whawa vau o le atua a whatupu ola. Le iti oa a mata ma whai o le nei salamo I upu nei. Loa ngā ngai ia wha manua tu I le ali. Ia vi ia o e wha vau Toafala. Lau sunga ti a kono. Ia manuia lo malanga. Ia tupu pea ni Toafala e loto nu. E loto I kālesia. Ma loto e wha mau popo le tupulanga. A wase luma na I manuia o vaitongi. Ia maua pea le wha whananga o le anganga I le tinai alofa ma le whanau. Meise le pa I o ainga. Ono Iesu. Amen. O le a tātou toi pese. I pese le saunia lo voi pese.
Maulunga ia o se lele. Kule aku le ava kele ma le mingau e kawai. Ai momua o kai al vai avei. Mau vai sau sauinga le maulunga ma le mapoepoe o le paia. O le malu o vai punga le mongi. Paia o le afianga le fioi sao ma pu mo le pau. Ke kalenga ku malele ya ke rua wala mal fale lima. Pa per ko fale ngoa makua. O ke whakuloa foi le paia lasi lasi. E wā fio ma papa au kongo le mal paia o le kua. Paia o le akalesia, paia o le nguu. E mese le paia o so mako paulo kupu. Pa pele o se whamkalanga, paia o so mako paulo. Fiori mo le usori kelenga I koko maupu ya keo il fal koru. Ka ingange foi il paia mea fio so au. Fio ya lio ngafa. Fio kelenga ya keo il fal asao. Ai mese foi il paia na fio fa singa. Pa pe foi il mayava. Yang pa pele o se ngaku vai vai ya ke ngei. Ya ka poi maia. Se fai elo fa kawa amlo vai vai. Fenkare, fe au lewa, sa kai kunga ye pa ia o le mamalu le kalesia vange suako pa ia le sunga le fafengaina o na fenga wenga. O ke kalkongu lea o maia o le fanga le umua le vakekea. Lea foi wa e fa lele fulu lea o lele ni makangi le lei. Le foi wa e fa lele le lupe mua. Le foi wa e fa lele lupe o kale lei. Me la olive le fa o kanga. O mai nga fai para la ei. A wal ka ko vaka po ia mo ka ko mkasiri di lang. Me lea lau sunga tamau nga luenga o pel pa ia o lau foi nga luenga. Mori kele a kulawa le whaafikai mo le whamalo. Usai mo le whiau. Ka ua lewa pa ua kongo le malpa ia o le kua. Ker kongo lewa ngō whale asa sa kuia maa. Ai o whingalo le ngaka ngai a inga. Ki ngai a lofo mo le whangau pe fwe ki ngai a sa. Ker kongo lawa le ka ofi. O le a inga sa maua le loko whangongoa mo le whavau. Wasa fa malu lava le apo sai bunga ngai ai ya wa ver upu fa ko makau upu fa la iau upu fa malosi e mesi upu fa ma fang fa lava le mo vai na au vai fo yo maku loko fa ngoa le wo ma wo le fia ma le o di melea ya au sunga te ma na venga ya lo fangia le kua ya fo ile malosi le kingo ai fa o tenga inga pele nana a wala nga luenga fikalo e fenga e wala tau singa la fo mamoi kongo ka ko la fangei le nga ka foidea ya mo le ko fa kai sunga ya wa o le lu lang lang suar te mal nga luenga ya wa ku lang nga luenga sa ko fenga i nias ma lo fa tai mo le ko fa kai ma malu la fo pesi nga lua fa kai kele lava ko mangaku mai le sunga e kia kongo, le fionga kia kongo ia Sataeleava, o le kofaya Sataeleava, kare kongo lava o le ngai aso. O le aso e whenga I mga luenga le ngaka foi leo whangau ia o onga. Au a bea lava le ku alofa ia ko whala marka ku waha sa whenga iai au soifua. Ia lewa wa ko le o lava I kulango ngā luenga sa whenga ia maisi a onga, au a kaku mafuka whakasi, kaku ki mori mawinga. Le aso fia o le whiunga ki a kongo mele mo le kede kulawa le whawhai kele pa ia o whai pese. Whawhai aku mo leo maria, whai aku sungai kai pese ma la whai pese a koa. Ma lo whawhai ku sai man ngā luenga le sa ku whengai. Ni aso mo le aku whawhai pa ia o ka kongu. I o sao mo pū mo la ka pau whakalenga maurunga ia ke urua wala ma le whalima ma pere ku whale ngā mkua. Ma lo whawhai su mai kalamai au pa ia ka kongu. E ngaka foele lasi. O e un whain kako mafuka e mori mawinga koe sauhinga o le maku kwa maa le sunga ki a kongo ia Sataeleava whapeleo sa maku whamkalanga.
A mai ar saunginga. Ia o le a mori aku le kingo maliu. Le sao le whianga ki a konga i longa ori o le sanga ku mau. A wāma koe saunginga la whenga i ku aku unga o longa kingo i longa kunga mau. E lango mau wai. Ai kalo aku le ava man whaaloalo le paia o fai pese, paia o kakongu, paia o ekaresia, ai maise, paia o paulo, ma eo mafuka mai. Kako ku mafuka i le lawa o foia. Ia, la foi se fai fua, la kam fai mai ei le paia o aina. O nga ua, sau foi le levo le aso o momia foi se whamala skingo. Ia le ngaka foi nga, ia kulanga masangi, ia pe nga masangeri kako wa ngu. Ia, se whamkalanga le ku saimar kako mafukanga nge kurao. O le ngei aso, ia manguia lava ko i keimi o saunginga o le maku kamaha. Ia ngā leile a kua i fuafuanga uma, i sao mauri me uma. Ai vi ia lava le kua morong ngalo, i male nganga whaaloalo. So i fua mai i manguia. Aftai atu le petalaiga, au to wha o foia, whai ma whonga tau moli pa i o ainga. Le le to whasilia se wha petalanga, aftai mo whamanuianga. E au le a whapea i o na whai pe o ne petalai. Ta ngalo tusi lava lau sunga. Ia wa foi whamu mwengu fuwanga ainga. Se o tātou tutu lai, mo le talo whamanuia. Aftai tele le atua lo mātou ta mā ua maea le ulua i sauninga o lau au auna. Pe o na iai le wha moe o le so. La mātou sauni e moli atu, sa o lau au auna. A wātou e sauninga le tunga mau. Teita ina le mana o lau fio i lo lava file mu. O no Yesu o mātou talo tuai. Amen. Mole, se i wha manoa le ala, ia mole mo moli atu sa fionga le tia kono.